Ego, nkuko mubibona ngaha turi kuri site ya Ruhororo, ari impunzi zo mu 1993. Tukihashika ngaha mu gitondo tukaba twasanze abapolisi batari bake, mbere n'abana bariko bariruka basa n'abafise ico bahunga. Ariko dushitse hagati muri site twasanze abapolisi bariko barafata abantu bamwe bamwe, ahanini tukabona ko bariko barafata imisore. Abantu benshi bariko barafatwa muri abo bari imisore, hakaba ariko n'abakenyezi. Muri iyo misore hariho imisore hamwe n'abagabo ubona ko bagifise inguvu bariko barafatwa. Abakecuru n'abatama n'abana ahanini twabona yuko bafise amarira menshi, bariko bararira. Umuntu ababajije bakavuga yuko bariko barizwa n'ababo batwaye batazi aho bagiye. Ariko bamwe twashoboye kubaza bavuga yuko intandaro ya vyose kugira ngo nabo bantu baze gufatwa hariho igrenade yoba yaratewe ku rugo rw'umwe bavuga yuko ngo asanzwe akorera n'imbonerakure, akaba ngo yaciye atanga amazina y'abantu bafata. Ariko rero bakaca bavuga yuko ari igrenade boba baragize ingene babesha ko byatewe n'abo bantu kugira ngo baronke intandaro yo kubirukana. Narijya ngaha muri iyi site bariko baravuga yuko bagomba kubakura muri iyi site ngo babasubize mu zabo, ariko bo bakavuga bati gushika kuri uyu munota nta mutekano n'umwe uraboneka wotuma dusubirayo. Ariko rero ku ruhande rwa leta gogo bakaguma bavuga yuko aba babwirizwa kuhava. Gushika ubu ibintu nuko bimeze. Mutwara igipolisi ku rwego rwa region akaba wewe agishika ngaha abamenyesha makuru yatubujije no gufata isanamu. Ubu tukaba tuzifatiye kure, turindiriye ikiza gusubira kuba turaza kubibamenyesha. Ariko rero nkuko mubibonye ibintu byavuye bihinduka, kuko abana nabo basa n'abatanguye gufatwa nkuko mubibona ku masanamu. Waduciye iruhande afashwe n'umupolisi. Ntituzi rero uwo mwana nawe yuko ariko yagirizwa ivyo aba bantu baba batubwiye tutaratoza gushika n'ubu. Turabandanya turondera inkuru, turaza kubabwira ingene bimeze.